The reason why I never marry na im be this. The main reason wey make me Aproko King never gree marry na be the video wey I wan show you so. Woman go borrow you 50,000. You go dash the woman 300,000. The woman go still dey draw you the 50,000. Say na borrow e borrow you. So the 300,000 wey I dash you, wetin you use am do? God, which kind problem be this? Which kind problem be this? No wonder Adam tell God say, na the woman wey you give me, na im deceive me. Obo, obo, leke. Usibi leke buke. Sure. So wife, if you borrow man money, must you draw the man? Must you draw the man? Your husband no dey borrow you money, na give e dey give you, go say take. But wife own, they'll say, I dey borrow you, I dey borrow you, they'll borrow, give you finish. You go still give them money, they'll still dey draw down. The reason why I never marry na be this. Una advise me. But before then, I want make you watch this video of this husband and wife. Make you see wetin happen. The woman come social media, carry phone, dey video, dey advise fellow women make dem no borrow their husband or their boyfriend money. Look at him. If you my girlfriend and you dey look this video, say na this woman you wan follow, eh? You know say the relationship don end. Oya, watch the video. Don't forget, share am o. If you are in a relationship, let me advise you, and you want the relationship to really last, don't borrow money. If you want your relationship to last, don't borrow your partner money, because it will end in You are giving advice. Don't You are giving advice that you yourself cannot stay with. Don't borrow. All the money since this year, na me dey borrow you money. Since this year, you don borrow me money. You don ever borrow me money? No problem. Helping you when you are in need. Ah, helping me how? How you take help me? Who help you? How you take help me? Please, don't borrow money. Don't. You see that thing? You see that thing? Give me, I'll give you. It does not work. If you try it, your partner is. Comot for my video. Comot for my video. You are doing the video in my house. See, I have the right in my house. Don't borrow. I can send you out. My money wey dey this boy within 2 weeks, over 1 million naira. I have, Give me my money. Respect for your father. That's why I'm taking it cool. It's okay. I respect your family. Wetin, how my family take enter? Because I know what to do in this situation. You go see, and the thing wey dey pain me be say, na im mouth. You see as he is not allowing me talk. You see what I'm saying now? You see what I'm saying now? You see now? You see, you are disrespecting me. You don't know how to talk to me properly. You see? You see what you are doing? This morning, give me my money now. He say, why am I talking to my husband like that? When is my own turn? When it was my own turn, why are you feeling that time? How are you feeling? No problem. I'm just advising you. If you want your marriage, let your husband breathe. Ah, God. I dey laugh, but I no dey laugh. This money dey pain me, but it's okay.